Kalian tahu nggak sobat, burung purba endemik dari Afrika bagian tengah dan timur. Burung paruh sepatu, Balaeniceps rex, juga dikenal sebagai bangau kepala paus, dan bangau paruh sepatu adalah burung air berkaki panjang yang besar. Namanya diambil dari paruhnya yang besar berbentuk sepatu. Bentuk keseluruhannya agak mirip bangau, dan sebelumnya telah diklasifikasikan dengan bangau dalam ordo Cicconiiformes berdasarkan morfologi. Syubil merupakan burung yang unik dan hanya dapat ditemui atau endemik dari wilayah tropis di Afrika sebelah timur dan tengah, tepatnya dari wilayah selatan Sudan hingga Zambia. Sedangkan habitatnya berada di rawa-rawa dan dataran banjir air tawar yang ada pada area tropis, dan dilindungi oleh pemerintah Afrika dan IUCN.